Venu au mot un soir, d'hiver en été ou d'automne au printemps, je ne sais plus. Mais il faisait un temps de poèmes et tant de poètes chantaient le désespoir distingué des clochards célestes. Je suis venu au mot comment revient du monde des morts la bouche médusée de silence et l'éloge d'un baiser bleu aux lèvres. Je suis venu au mot par amour à cause d'un poème de René Char et de la perte d'un être cher comme une mère. Je suis venu au mot par amour. Depuis, je parcours le monde, je vais par monts et par mots, je me hâte lentement de faire modestement ma part du colibri de Rabi. Je me hâte lentement de transmettre modestement ma part de merveilleux, de rébellion, de bienfaisance. Je suis venu au mot par amour. Par j'ai 20 ans. Dans cette chambre de bonne, je m'endors seul au seuil de la mort du premier amour. Je m'endors en écoutant Aragon chanter pour Elsa Triolet ses vers enchantés, depuis recouverts par un linceul de lumière. Tes yeux sont si profonds qu'en me penchant pour boire, j'ai vu tous les soleils y venir se mirer, s'y jeter à mourir, tous les désespérés. Tes yeux sont si profond que j'y perds la mémoire, que j'y perds la mémoire, que j'y perds la mémoire. J'ai 20 ans et j'aime lire et écrire comme je vis, comme je marche sans savoir où je vais. J'ai 20 ans, mon cœur fiancé à un poème bat au rythme des premiers flirts et je baigne dans l'insouciance des jours. Quelques lunes plus loin, une nuit sous influence, j'écrirai ceci pour justifier ma rupture avec une partie de moi-même. Même les yeux d'Elsa ont fini par perdre leur regard. Depuis, le temps a tracé, emportant tout ou presque sur son passage, sauf mes rêves et leurs présages et mon amour des mots. Je n'ai plus 20 ans. Alors, souvent je relis Aragon comme pour retrouver la mémoire ou me retrouver moi-même. Me retrouver moi-même. Épurer son texte, sa vie. Prendre le temps, non pas de choisir, mais se laisser choisir par les mots justes. C'est seulement lorsqu'on éprouve chaque phrase dans son corps et son cœur qu'on sait qu'on y est, omettant de nous-mêmes et de nulle part, là où naît peut-être la littérature. Du petit matin, le monde. Je crois que je suis parti à la guerre parce que je n'arrivais pas à écrire vrai, écrire juste. Je suis parti pour fuir la norme morne d'un mariage arrangé. Je suis parti pour fuir Dieu et connaître l'homme. Je suis parti pour fuir Dieu et connaître l'homme, l'humain. Je suis parti pour me forger un destin, je suis parti pour arriver disloqué enfin à la littérature, à la vie. Je suis parti pour combler le vide et toutes les absences dont j'avais l'intuition. Je suis parti pour me jeter dans les bras en fleurs du hasard qui n'existe pas, dans la gueule béante du loup qui dévore l'enfance au paradis. Je suis parti plonger dans le trou noir de vivre. Je suis parti à la recherche de ma part manquante et en quête de moi-même. J'avais trouvé
Mylan, mon miracle, mon miracle. Mon miracle. Dien Bien Phu, joli nom pour un naufrage. Dien Bien Phu. Trois syllabes de sang, un son de claque et de défaite pour nous, les hommes. Dien Bien Phu, joli nom pour un naufrage. Dien Bien Phu, je suis de retour ici, où je suis né, où je suis mort aussi. Je suis de retour ici, où je suis né, où je suis mort aussi. Dien Bien Phu. Depuis 20 ans, cette ville me hante. Je suis de retour enfin, à la recherche d'une femme, flamme rencontrée pendant la guerre. Je suis de retour enfin, à la recherche d'une fille au visage nu. Mai Lan. Nous nous étions rencontrés. Nous étions aimés sans bruit ni fureur avant de nous séparer, contraints dans la stridence du silence. Nous étions tout l'un pour l'autre. Retour à Dien Bien Phu, à la recherche d'un amour jeune et vieux. Fou de 20 ans, retour ici en pèlerinage. Cette fille est ma faille, mon alcool, ma parabole et son pays, mon gouffre néant. J'y suis mort et m'y suis enterré avec mes dernières illusions sur l'humanité, sur moi-même et sur ma propre patrie, terre des droits de l'homme. C'est ainsi qu'elle aime, qu'on la nomme, c'est ainsi qu'elle aime, qu'on la nomme. Je suis mort ici en Indochine, avant de renaître puis mourir encore dans le regard de Mai il y a 20 ans. C'était la guerre. C'était la guerre et le temps. Le temps. Le temps de l'amour aussi. Dien Bien Phu, joli nom pour un naufrage. Tomber 7 fois, se relever 9, reprendre son souffle, sa route, sa quête entre ombre et lumière, chercher à se perdre encore pour trouver au cœur de soi le chemin de croix, la guerre et la paix, le doute et la foi, la voie royale des rêves qui débordent en réponse à l'énigme du monde. Tomber 7 fois, se relever 9, reprendre la route, reprendre sa quête.
Rainy days are gone. Bye-bye yesterday. Lonely days are over. Now I'm on my way. Rainy days are gone. Bye-bye yesterday. And this rain sure never come. I'm on my way. The lonely man goes blind and sings. The sorrows made the sea. The lonely man goes blind and sings. The sorrows made the sea. And the rainy days are gone. Rainy days are gone. Rainy days are gone. Rainy days are gone. Because the day passed and gone were the best things you gave to me. Because the love you learned me, the gift to make you dream, like the ocean from yesterday. Rainy days are gone. Over the shoulder, remind me and remind me of that song. Hey, hey. Retour sur le pont, il pleut des bombes. Nous tentons de nous frayer un chemin, un destin entre les flammes. Il fait jour clair et beau. Nous sommes jeunes, trop jeunes pour mourir, eux aussi d'ailleurs. Nos ennemis, trop jeunes pour mourir. Mais c'est la guerre, nous sommes tous embarqués, engagés, soldats aux ordres d'État, parfois sans âme. Nous colonisons ceux d'en face, décolonisent leurs terres et leurs esprits. Chaque pays lutte pour ses raisons plus ou moins obscures ou lumineuses. Chaque pays lutte et des hommes meurent, trop jeunes, des deux côtés du pont. Notre mission échouera, nous ne sauverons pas les ressortissants français que nous devions conduire en lieu sûr. Nous avons perdu le contrôle du véhicule, perdu la tête du régiment, perdu la main sur la vie et sa mitraille autour de nous, et ça crie et ça meurt. C'est mon tour d'y passer. C'est ce que je me dis et ressens en voyant tout ce sang qui gicle s'échappe de mon ventre. Touché par une balle, je m'écroule au sol. Autour de moi, d'autres gisent. Je reconnais un peu plus loin la jolie petite Marie et Éléonore, sa mère enseignante à l'école française, trop jeunes pour mourir, elles aussi. Je
Je sens mon corps se vider, mon souffle se couper, mon cœur cogner, s'arrêter, battre de moins en moins fort. Je pisse rouge, m'abandonne à mon sort, à ma mort. J'y serais resté si Diop n'était pas revenu me chercher sur le pont. Il pleuvait. Sur le pont, il pleuvait. Il pleuvait. Sur le pont. Many days. Many days. Il pleuvait aussi. Many days. La première fois que j'ai rencontré Mai, je me rendais au Normandie, le cœur lourd. La semaine avait été très difficile, je venais de tuer mon premier homme. Mon sergent-chef m'avait dit que je n'oublierai jamais cette sensation, ce regard figé. Il avait raison, on n'oublie jamais sa première fois. On se demande s'il avait une femme, des enfants, un père, une mère, une famille inquiète, des amis quelque part. On se demande s'il aimait les siens et la vie qu'on vient de lui ôter. Et puis on détourne le regard, on cesse de penser, submergé par le doute, la raison ou l'émotion. Et puis la guerre reprend son cours, la mort n'attend pas. Je me dirigeais vers le Normandie d'un pas alerte, essayant de passer entre les gouttes de pluie et mes pensées. Je me demandais ce que je foutais là au milieu de ce champ de bataille et qui j'étais. Il pleuvait. Il pleuvait. Rainy days. Il Rainy pleuvait days. Et elle était là, élégante et frêle, assise au dernier bar avant la fin du monde. Il pleuvait. Un échange de regards et le soleil s'était levé dans la nuit de Hanoï. Il pleuvait. Il pleuvait. Ça riait autour de moi, ça s'embrassait, ça jouait, jouissait du moment, chantait, vivait, c'était la guerre, mais certains soirs comme celui-ci, il n'y avait plus qu'un seul camp, un seul corps, celui des êtres, entre deux humains, entre eux, en détresse ou en liesse. J'avais tenté une approche et je m'étais brûlé au premier sourire d'une inconnue, désarmante de grâce et de simplicité. Comment vous appelez-vous? Mylan. Et toi? Alexandre. Son nom pétri de mystère résonnait en moi déjà. Chanson douce, il pleuvait. Ce soir-là, il pleuvait. Levait.
wanna live in this free town. Wanna live in this free town, city of my dream. Wanna live in this free town. Bruissement de feuilles mortes comme l'amour du sombre héros qui sombre dans la tourmente de ses mots. J'écris ce texte dans le noir après la pluie, la neige. Total éclipse, le soleil a froid, le désarroi est roi. Mon cœur est mort de haine dans la violence d'une arène. Le vent de la liberté a tué son souffle. Question, qui tue, qui es-tu, ami, ennemi? Mon esprit est une arme à feu et à sang, et ma vie s'écoule lentement comme cette larme de feu et de cendre brûlante, acide, qui coule sur ma joue. Tapis dans la pénombre, j'attends que se joue le jour le plus long de la fin de ma nuit. Tapis dans la pénombre, j'attends que se joue le jour le plus long de la fin de ma nuit. Pourtant, confiant, je me sens enfin prêt pour l'ultime instant là. Dans mon noir, cela a le pouvoir de briser mes chaînes. Comme dit Nina, de la révolte naîtra le cri, du cri la force et la lutte, et de cette lutte le sens qui n'en ira pas moins se fondre dans l'étape ultime, le néant. Du noir je broie, de l'absinthe je bois, et dans mes souvenirs me noie. SOS, un homme noir à la mer. SOS, un homme noir à la mer. Pourtant, je continue de rêver d'un pays libre, d'une ville libre, de femmes et d'hommes libres. Je continue de rêver de liberté. Wanna live in this free town, city of my dream. Wanna live in this free town. Yeah. Wanna live in this free town, city of my dream. Frère, j'ai mal à mon pays. J'ai mal à nos espoirs qu'on assassine. L'indépendance est un soleil avorté. Frère, j'ai mal au Sénégal, j'ai mal à la France, j'ai mal à l'Afrique, j'ai mal à l'Europe. J'ai mal à notre ipséité, j'ai mal. J'ai mal à la soumission de certains des nôtres qui font le choix de rester sous tutelle. J'ai mal à notre révolution culturelle qui n'arrive pas, mal à notre histoire cousue d'ombre et de lumière, mal à ma révolte qui s'essouffle un peu plus chaque jour. J'ai mal à notre ipséité, frère, j'ai mal à ma lucidité, j'ai mal, j'ai tellement mal, j'ai mal à nos années passées à défendre un idéal bafoué par ceux-là même qui auraient dû en être les garants. J'ai mal à mon malheur, mal au présent, mal à l'avenir. J'ai mal, mon ami, mal au temps qui passe, me lasse et me casse, me castre et me frustre. J'ai mal, oui, j'ai mal pour les générations d'après, nos enfants qui risquent de subir notre manque de courage, notre absence au grand rendez-vous de l'histoire. J'ai mal. Je ne me suis pas senti aussi mal depuis Dien Bien Phu, notre dernière bataille dont nous connaissions l'issue. Quelque chose flottait dans l'air d'irrémédiable et mortifère. Prends soin de toi et des tiens, pardon pour mon cri, mais j'en avais besoin, besoin de crier, besoin de parler à quelqu'un, à un ami, frère de combat. Aminata est merveilleuse. Elle me soutient et me porte, me comprend et m'apprend la vie à deux. Et nous serons bientôt trois. Je nous aime. J'espère que tout va pour le mieux avec Mireille.
Alassane. Je rêve encore et toujours de liberté, d'une ville libre, d'un pays libre, de femmes et d'hommes libres. Je rêve. Je rêve. Living this free time. The city of my dream. Wanna live in this free time. Wanna live in this free time. Je rêve encore et toujours de liberté. Noir soleil, liberté resplendissante, tel un joyau vermeil. Je rêve encore de liberté, de femmes et d'hommes libres, d'un pays libre, d'une ville libre, d'un continent libre. Je rêve. Je rêve. It's free town. Je rêve. It's free town. Je rêve. It's free town. It's free town. Ma chère Mireille, je ne sais pas par où commencer, j'ai tant à te dire. Tous les matins, des gens se lèvent en se disant qu'ils vont changer de vie ou de mort, et ils ne le font jamais. J'ai décidé de changer de mort au bout de 20 ans, définitivement. La liberté est le soleil, le vent, devant. Reprends la tienne. Je reprends la mienne, après toutes ces années passées à essayer de colmater les brèches. Comment vont les enfants? Dis-leur bien que je les aime. Sache que je t'aime aussi quelque part, mais pas où tu étais en droit de m'attendre en plein cœur. Je ne rentrerai pas à Paris. J'ai pris ma décision, je reste ici à Hanoï pour un fantôme que j'aime encore. Un fantôme que j'aimerais toujours, mon cœur plein d'ailes ne m'a guère laissé de place pour toi, pour vous. Mais je suis resté par devoir, affection pendant 20 ans. Notre temps composé comme nous pouvions avec nos mensonges et nos vérités, Dieu et Mylan. Je ne sais pas si je retrouverais cette femme ici, mais je ne rentrerai pas, quoi qu'il advienne. J'ai laissé une lettre au notaire. Tu l'ouvriras avec lui, tout est clair et simple. Je ne garderai rien de ma vie avec vous, rien d'autre que les souvenirs des jours heureux, malgré tout, précieux. La naissance des petits, les joies partagées, les peines surmontées. Tu m'as beaucoup donné, tout pardonné. J'aurais aimé faire de même, mais j'en aime une autre depuis 20 ans. Je ne regrette pas de te l'avoir dit à mon retour de guerre, je te devais sincérité. Nous étions encore jeunes et tu aurais pu me quitter, tu aurais dû peut-être, ou plutôt j'aurais dû le faire, mais je n'en ai pas eu le courage. Je suis resté et nous avons fait du mieux que nous pouvions en notre temps. Je tousse toujours, de plus en plus.
Tu avais raison pour la cigarette et pour le reste aussi d'ailleurs. Promets-moi de prendre soin de toi et de refaire ta vie. La liberté et le soleil, le vent, devant. Reprends la tienne et sois heureuse. Sois heureuse, je te le souhaite, par-dessus tout. Certaines rencontres sont d'or et valent bien des aurores, tu es de celles-là. Mireille, pardonne-moi mille fois l'écart de mon cœur. Pardonne-moi de ne pas avoir été à la hauteur de ton amour. Pardonne-moi de ne pas avoir été à la hauteur de ton amour, à la hauteur de ton amour. Mon amour, je savais que tu ne reviendrais pas. Je savais que ce voyage était un aller sans retour. Une femme ressent ces choses-là. J'ai essayé. Tout essayé pour te faire oublier le Vietnam et cette femme. En vain. Comme tu le dis, nous avons fait de notre mieux. Nous avons fait comme nous avons pu. Avec ton fantôme. Et mon Dieu, je ne regretterai jamais les années passées avec toi, sans toi. Je ne regretterai jamais de t'avoir rencontré et d'avoir fait ce chemin avec toi, sans toi. Je ne regretterai jamais nos moments précieux, les premières fêtes de Noël après-guerre, ton sourire retrouvé à la naissance des enfants, les balades en famille dans la forêt de Cyprès, les pique-niques près de l'étang derrière la maison, ton art de la sieste dans la chaleur de l'été, notre première et notre dernière fois. Je ne regrette rien de ce que j'ai vécu à tes côtés, sans toi. C'est vrai que j'ai pensé que le temps ferait son œuvre, que tu me reviendrais, cœur, corps et âme. Et puis le temps a passé, et j'ai compris que tu n'avais jamais été à moi. Pas plus que je n'étais à toi d'ailleurs. Nous étions deux solitudes. Je me suis accrochée à la religion pendant que tu te raccrochais à ton trésor de guerre. Quand je suis tombée enceinte, je nous ai cru capables d'être moins seuls, capables d'être ensemble. Enfin, j'ai cru que nous pourrions fonder une famille, ni plus ni moins heureuse qu'une autre. J'ai cru que tu trouverais dans mon amour un refuge certain. J'y ai cru et je me suis trompée de tout mon être. J'ai mal. Je ne pensais pas qu'on pouvait souffrir autant. J'ai mal. Mais je surmonterai la douleur. Je surmonterai la douleur. Je le dois, oui. Je le dois aux enfants que tu abandonnes pour une illusion. Tes silences vont leur manquer. Mais ils sont forts. Je le sais. Ils sauront faire face à ton absence. Au nom du Père, le Seigneur nous aidera. Nos splendeurs et nos misères sont entre ses mains généreuses. Je ne te mentirai pas. Je ne dirai pas que je ne t'en veux pas. Parce que je t'en veux de nous défaire, d'infliger ça aux petits. Et en même temps, je me dis que les choses sont peut-être mieux ainsi. Je n'aurai plus le sentiment de quémander ton amour, d'attendre ta tendresse, de compter les jours avant ton retour à toi-même et à nous. Tu n'étais pas là. Tu n'as jamais été là finalement.
ni avant, ni après la guerre. Et pourtant, Dieu, que je t'aimais, et je voulais nous aimer pour la vie. Mireille. Alassane, mon ami, mon frère, continue de croire en l'avenir espoir. Ta lettre m'a déchiré, ouvert le cœur, ouvert les yeux, ouvert aux blessures du monde, notre monde. Moi aussi j'ai mal, mal à tes mots, mal à mon impuissance sidérale, mal à ma colère qui gronde. J'ai ta voix dans la mienne et j'entends ton cri intérieur et profond comme la nuit, la grande nuit qui nous attend tous. Je ne sais pas quoi te dire pour t'apaiser, sinon de continuer de croire, croire que demain sera différent. Peut-être devrais-tu accorder le bénéfice du doute à Saint-Gore et faire confiance aux poètes. Je sais, je t'entends déjà me dire que les poètes ne sont que des hommes et le pouvoir corrompt les hommes. Ça aussi, je le sais, nous le savons tous les deux. Combien de fois avons-nous espéré et été déçus par nos gouvernants? De Gaulle, qui incarne la résistance et la grandeur de la France, a perdu de sa superbe en refusant le droit légitime aux troupes coloniales de défiler dans les rues de Paris à la libération, alors que vous aviez été de toutes les batailles, parfois même en première ligne. Je n'ai pas défilé non plus. En hommage à notre amitié plus précieuse qu'en moment de grandeur et de joie, sans joie ni grandeur. J'ai mal à l'époque opaque alors que tout aurait pu être si différent, tout pourrait l'être si les hommes cessaient d'être petits, cyniques, cupides, stupides, en froid avec eux-mêmes. Comment vous aider d'ici? Si je peux faire quelque chose, n'hésite pas, tu sais que tu peux compter sur moi. En attendant, envoie-moi le plus d'informations possible sur ce qui se passe. J'ai commencé à écrire pour un journal de gauche. Je pourrais peut-être faire passer quelques articles à ma rédaction pour alerter nos lecteurs et essayer de ramener l'indépendance de vos pays dans le débat public. Je te le redis, vous avez des alliés véritables ici. Beaucoup de membres de l'Association des Anciens d'Indochine et d'autres pensent comme moi que le temps des colonies est révolu et que notre gouvernement doit rendre leur autonomie à tous les peuples qui ont payé le prix fort de leur sang pour la France. Prends soin de toi et des tiens aussi, et ne t'excuse pas pour ton cri. C'est le cri de l'homme que tu es et que j'aime comme un frère. Je suis heureux de ton bonheur avec la merveilleuse Aminata. Et quelle belle nouvelle tu m'annonces là. Toutes mes félicitations pour la grande joie à venir. Mireille et moi, allons comme nous pouvons. Je savais que Char te parlerait. Résistance n'est qu'espérance. Alassane Dehissane. Alassane a été lâchement abattu dans la rue il y a quelques jours. Pardon de vous écrire pour vous annoncer cette triste nouvelle, mais je sais quelle était votre relation, votre lien. Je sais qu'Alassane aurait tenu à ce que vous soyez informés, vous son ami, son frère Toubabou, comme il vous surnommait affectueusement. Alassane vous aimait, soyez-en assurés. Et il avait pour vous grande estime, une confiance totale. Alassane m'a raconté votre rencontre pendant la guerre. Il m'a dit que vous l'aviez sauvé. Je vous en remercie, car sans vous, je n'aurais pas connu ce bonheur qui me reste pour la vie, avoir été l'épouse d'un homme exceptionnel, dévoué et aimant, injuste parmi les justes. Alassane est mort en soldat, Alexandre. Il est mort pour la patrie et j'en suis fière. Je porterai son deuil avec honneur et dignité.
et notre fils saura que son père était un héros. Je pense qu'Alassane savait ses jours en danger, mais il n'a pas reculé dans ses entreprises. Il a été au bout de son engagement, au bout de ses convictions et de son amour pour ce pays qu'il chérissait et continuera à chérir par-delà la mort. J'en suis certaine. Alassane va me manquer, Alexandre. Il était ma moitié, mon double. Vous saviez, nous étions un couple solide. Partenaires dans la vie et dans les combats, nous partagions tout. Et j'aurais fait n'importe quoi pour mon mari. J'aurais tout fait. Cher Alexandre, si je peux me permettre, j'aimerais vous donner quelque chose, mais en main propre, que votre ami aurait souhaité, je le pense, que vous gardiez de lui, en souvenir éternel de vous, de votre lien si particulier, votre fraternité. Affection, Aminata, la femme de votre frère. Ciel bleu belliqueux. Il neige et pourtant c'est le printemps en moi. Et moi d'un cœur qui bat au tempo d'un autre chemin de croix, la vie passe fragile, profession de foi, l'amour reste confession de soi et l'être vibrant à l'être qui nous soigne et nous guérit de notre mal au monde. Maïlan avance vers moi à contre-jour. Mes yeux retrouvent leur regard, je rêve, elle va, sans dire. Par la pensée, je reviens ici depuis 20 ans. Je marche sur le pont rouge, traversé par une fièvre saine. L'amour, je tremble, j'attends, j'entends, j'apprends, ressens. Je respire et j'espère le meilleur ou le pire. C'est bon qu'un être vous manque comme elle me manque. Cela aide à vivre ou à ne pas mourir. Cela aide à se poser, se recentrer, se réinventer, avancer vers soi, goûter la clarté de chaque jour, quêter chaque signe de vie autour de soi. Guetté partout le sourire en coin d'une amoureuse amie, ni d'une nuit ou d'une vie. Ma mémoire flambe, je flanche, retombe en amour. Mylan danse contre moi, tout contre. Je rêve, je jouis de tout mon être, replonge en elle. Les heures s'égrènent ardentes, la vie est une nuit de folie et tendresse infinie. Je rêve de plaisir sans trêve, entre les jambes de maille je meurs encore. Un an je passe, je reviens doucement de ma petite mort, heureux comme Ulysse. Rien sur cette terre n'a plus de sens, rien sur cette terre. Rien sur cette terre ne devrait avoir plus de sens qu'un acte d'amour. Il est 4 heures du matin, ciel bleu, belliqueux, il neige et pourtant c'est le printemps en moi. Sorry.
Le temps est passé vite, trop vite peut-être, mais je me souviens de tout, de nous et nos drames intimes, nos peines et nos joies profondes, nos illusions retrouvées, nos espoirs perdus. Je me souviens de tout, Mireille, femme originelle, Mylan, flamme ultime. Je me souviens de l'amour qui meurt avant même d'être né, du cœur qui bat à exploser la poitrine sous la caresse d'un regard, d'un sourire qu'on semble avoir attendu toute sa vie. La nuit est tombée, que restera-t-il de nous, lac de la clarté céleste? Hanoï a des allures de poème, partout où nous nous sommes dit je t'aime. My Lan, oh My, où es-tu? Dans cette ville, dans cette vie qui me tue, où es-tu mon intranquille ami, amante fantasque, ami fantôme, fantasme, amour, où es-tu dans cette ville? Dans cette vie qui me tue. Soldats qui nous ont pris pour cible quelques minutes plus tôt. L'honneur, Alexandre, l'honneur. La voix de Diop résonne dans ma tête et dans mon cœur. Mon ami, mon frère, serait fier s'il était là pour me voir ainsi. M'opposer aux ordres, ces enfants sont embrigadés, c'est un fait. Mais ils se battent pour libérer leur pays et leur famille. Et je les trouve trop jeunes pour mourir. Jeunes, nous le sommes aussi, certes, mais beaucoup moins. Et plus, oui. Beaucoup moins. Et plus nous avançons, plus le temps passe. Et plus je comprends de quel côté se situe le juste combat. Je refuse de tirer sur des enfants soldats trop jeunes pour mourir. Je refuse de tirer sur des enfants soldats trop jeunes pour mourir. Je te rêve vivante, je te rêve heureuse,
Je te rêve en blanc, je te rêve un bouquet de lilas à la main, fixant l'horizon de notre amour, bel amour qui me dure encore, bel amour toujours, je t'aimerai jusqu'à la mort. Merci.